Śląski futbal je nazot i będzie teraz częściej pokazywał się we Wachtyżu. Przy okazji wlazuje w taki tryb wartki szpil, to znaczy będzie jeszcze krócej i konkretniej o tym, co najciekawsze z perspektywy śląskiego kibica futbalowego. Zaczniemy się od newsa transferowego. W ostatnim tygodniu mieliśmy transfer last minute z Italii prosto do Katowic. Tym razem to nie futbalista, chociaż z futbalem był on dość blisko powiązany. Keby ludzi z jego branży brali do rozmaitych telewizyjnych show, wytańcowałby on już na pewno nie jedna gwiazda i zrobił pora spektakularnych celebryckich entów ze splashem. Mamy czym się asić. Śląsk wzbogacił się genau o istnego majstra w swoim fachu, a dokładniej zgarnął go katowicki hereszt śledczy. I jeszcze nie wiadomo, eli transfer jest definitywny. Paweł M., któremu go dałem też Misiek, był szefem Hulsów Wisły Kraków, znanym z ciepnięcionożem w Dino Baggio na pucharowym szpilu Wisły. Ale jego kibolsko-hacharski CV jest worgot bogatszy. Z perspektywy śląskiego futbalu Hycyni, panoczka Miśka z Krakowa to ono nie ma jakoś najważniejszą informacją, ale do niektórych się liczy bez małaś kibole Ruchu i Wisły już se tak nie przają, bo w sprawie Pawła M. policjantom pomogła spowiedź dwóch psychofanów, jak to się o nich godo, Ruchu. I teraz Pieron wie, czy w końcu kosa, czy zgoda, bo roki hulsy nie wiedzą po leku, z kim do lasa mogą się umawiać na grzyby, a z kim na ustowki. Jakby poza tym w śląskim kibolskim świadku na szczęście nudy. Nawet na ostatnim szpilu Piasta z Górnikiem obyło się bez haje. Mono bez to, że piastowskie ultrasy Sztyjc bojkotują szpile swojej ekipy, odkąd po przerwanych wiosennych derbach Górnik Piast miasto Gliwice i klub wkludziły antykibolowo polityka. No, kibole na Piasta Sztyc nie chodzą, ale klub genau ma się dość dobrze. Tutaj wypada powiedzieć, no brawo Gliwice.